ito? Talalata. Pwede pa ganun. Hey, this is Robin and I'm Cramming Prod. Oh, yeah. Pwede pa ganun. Masakit leg ko dito. Dito daw. Kabila. Para iba yung sa akin. Hey, I'm Genesis and this is Robin and welcome to Cramming Prod. Talalata. Kabila na kayo, dali na. Oy, isang mabilis lang. Hindi ko kabila. Pucha, natatakot ako sa ginawa ko. Game. Di mo asahan sa'yo, no? Sige, Masakit sa ano, bahay. di mo asahan sa'yo. Tingin ka lang sa camera, Bin. Dalihan niya, Hey, you malulubat ready? na. Game, malulobot na eh. Lagi ka. Quand je la prends dans mes bras, elle me parle tout bas, je vois la vie en rose. Elle me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est elle pour moi.